Kalau nggak pakai ini, gue bisa-bisa jadi ikan. Ini dia Firelock life vest jacket. Kalau nggak ada ini, bisa-bisa gue jadi ikan. Bukan cuman buat gaya, tapi ini biar orang-orang rumah nggak pada khawatir kalau kalian pergi mancing. Cara pakainya mudah banget. Tinggal kalian buka untuk penguncinya, terus tinggal kalian pasang. Jangan lupa untuk kakinya dimasukkan agar bisa menahan bobot berat badan kalian ya. Kalian juga bisa untuk atur tingkat keketatan dari penguncinya. Jadi biar semakin aman. Dia juga memiliki dua fitur kantong di bagian depan yang bisa kalian masukkan barang-barang seperti handphone, uang, atau jam tangan. Splash proof, jadi udah anti air ya. Nah, untuk di bagian belakang kalian juga dapat untuk tas yang lebih besar lagi. Di sini kalian bisa menyimpan barang-barang yang ukurannya jauh lebih besar. Lebih baik kita buktikan aja kalau emang Firelock ini mampu menahan berat bobot badan sampai 130 kilo ya. Jadi kita tes untuk ketahanannya. Ayo kita coba ketahanan dari life vest. Aman ya guys?